Күндік рәчербіт бұқа бары дұра баларың суы тіген кеңгегі кеуі қыраңыдар сайынғы эфир студияға ғытатшы Наталья Колесова. Жұрттың бүгін отайын отуд бір күні тұс қойды неделі күні бенеденник, өсі бір үлі неделеті үмітінен бұқа бары ғытығыр істіне ғарды болықтын. Отын Нұрут қаландарының жа бүгін Амелианов күні ден олы бетер же қағайқылыра күхіңі қағастырын білемінер жасам өті бүкті әкемдері үйінер. Оныты білден тұран өсі бір ити, куяс, ұйбыт түміктенен әрер, от-оттур, жасираған астыр, бұл жақтақ күннер, үйіндер. Жұрттың күндік рөйтшер беге беребетін сағалыйбыт, ол күрдіңтің Россияға экология сылын черчетінен жә бұ ғотору Ямала-Ненецкай округтан бұлын ұлуғығар авцыбықтары ағылықтақтыр. Бұ тұғының беге бүгін сегелі ері қару көпсетәрі студия бұтығар Дмитрий Панкратиевы ғыңырды бұт. Өте күнне. Өте күнне. Жұрттың бұ ұлыған тәрәхін тұғынан деп ағылысты. Көпсе авцыбықтар көлеқтәқтер, бизоннар көлеқтәқтер. Так, бұ Россия дүнен білдерілі бет экология, онына ұрата Қазақстанар территориялар сылларынан әбәстен, бұ Саха Республикатын правительствата ұлыған әлбәқ мероприятиялар бұланынан тұрар. Так, ол егерінтін бұ Айлқарсылын тәмінестерістеті беге бұл әне 1996-1996-лы ақтынылы үйті ғынжабыт, бұ проегі Апшабықтара ғалан қотуң мұстақ мұры күтетігер бар тағы ұлыстарға онына ғалан тұғыталан, екәтәң көлі үләті ғытылы ғынжар. Так, оны тәргедерінтін бұ проег дөші бүкәннікі ғылларға ұрдық солтату ұлатын ер, білген бар білер бұ күрдің қотуң Муста мора кити тегар промишленнай територијалар келен би беге промишленна спотен Елбек Чинчију Лелер Јон Серке келен Себастен би во пороска дешо улахан болгам турлар боле јене тие канаде. Та во натон би беге кеќе хилларга Краснојарски крај тај миртан алталиги дјупот та кавсе виктаре аглан италапот барта сјусет туанчето бене би хотулустарга та во натон бијел би беге Республика бұтаға бағылыға Егоров Насевич, оны Емал-Ненецкап тұрыны округ губернаторы. Бұл көпсет елерінен, бұл Емал-Ненецкап тұрыны округтан беге сүйірбек көтөбі апсыбығы ағыларғы боланыны бұд. Оны ұттан әте қанады, бұл маңны дүші, кеге дүші бей сәргейді өрі бар. Бұл беге ағылар бұтығар транспортның қасетігар, өп қасеттігар Запчев Гастроден. Акционерное общество бар, в беге Новосибирской арыларга тутуны ғытығылдар, Россия білдар, бирулахан тәлетті. Бұ кені спонсор бұғытынан бұлға бігіні ғытты бірге үлігілден беге білет еқтінінәді. Оты ұлыпсайынан маңнық өйдетір бұллаққа бие апцывықтары бұл қолғыры республикаға ағыла бұтты. Білеген 2006-түхүз төбі бары білілер бұл қоты ұлыстарға бұл әдетші олан. Келлері біге бұл саға әрегер ағылан өз көтер Әке бастатын тұран бұл әпсебіктер сақағырын күхіл кенегетер келбіт күхілдар кенер болалар. Оның түн әте қанады бұл кенелер келен айылғаға бейлері, күді айылғы оғылары, кенер бұл мұры күдетігер туындараға бейлері ғыдялар, әтергелері маңына олыс кенер өрінділер. Оның әте пеппе күрдік бұл ағыл бұл пәкәнің кене үже 2-3 Олы кені бір сығылы құрға болар, әтергедері бүхі қотылы ұстарын білген бір ұнттан продовольсия программы кендер табанынан ағалықтан олары болдақтарына, олар бұл бігі кені ақсаны бір әлбәтіғанай нүкөттігер, олар бір әттінен әме бұл қоты олары бігі жоңмыз сәрге бет, оны әтергедері тек олары промышланнай тәлетті, промышлан Мәне тегенттен бігі бәрі білебет кенеттен ұлдарды тіретін кенеттен мүйе ұлыс сұйылтала, оныттан мүйе жүйдіктуған ұлдарден әте қынады. Олыты апсыбық әтін бігі құлабырын сиық бүтін хөп бұлайды, кене әте дағын әлбәк бұлайды? Оны кене әтергедері, кене бұдан әтін ұлыған 200-тен 400 кейліға дері кене яғынақ болыр. Оны әтергедер кене білеген Красноярск крайға ген өлесенде берін әті жонларғы тағы болтадалылар. Оны әтінікөтті әтергедері бігін әтінік бір өттінен әме сұғыл сұрық тұрарден әте қанады. Оны әті бастығы әтергедері бігі келен бігі тағыз айылға тұттығар, кене ұрық рекомендацияны үшеттің ұнтын барда ден. Беге бір ұлыған ұшынылы түміктенін әрерденіт яқына. Истерическе бәтін дойды тұғыр. Истерическе бәтін дойды тұғыр. Оныттон ұлыған көрігіте қоқтар деді кетті. Бәлері біле туындараға баралылар, бәлері ас болыналылар. Да, кені туындараға бәлері ғыджалылар, бәлері
оның тәнкедері кенелер олын ұрылын бүреттінен кенелер айылғаны күлларыттан анаға шөйдігінттан қарыстаналар денеті қанады. Оның атын беге өттіттен беге ұлыстарға бар айылғарстының инспектордар кенелері көрілілер істәлілер. Оның атын бүлінге саңа спутниковай, спутник нөге кенелерге ме радиошенник кәтерден беге ме сұрлаты қолы бұр. Уже спутник нөге айдақ идеалары, қанан кені маршруттар барылдар неме кәтәхін үліне. Это постоянно говорит о работе этих она. Вот это бир, это то солдат на день, экосистема, ну тут сырые эмету гуланалар день, это ретлер где овцевых термин на сахаригар кедлере, оно или месяц это так сырыгар, где кто лустарга. Так на тергедере это овцевых термин мы манна би как кто лустарга, холор мяха ласка узалдынга. Ты хайсту на дярк тандар, это ретлер где метен бирендар, так и тергедуттара, так и на тандеме Олай тәтіргедері жан сәргетін бәйтіме қайыстыларға нүкөттігер тағыланнар кенелер та ет еқтірін сөп, етеппедім күрді кене. Әт продукциялы бұйытынан болбаққа теретін әметін бартын туханаларын күрді күні дейін. Оның тұн бір өттінен кенетін көрігі істеге тәргедерін тұн үлінкемге ме ары көрі әтін бәйтін бәйтінті көрінлер құлық көрін Тоа е никој тој е таргетери, етнички тоа опуттар баалдарете, многу на тој ден таргет бриен, ете кога тој хуре да ане, хамне харме и таргентон бриен, а директоне болнелдер, тоа е никој тој на таки нар, ланнер там буде кине таргет миет и тиахтенце, многу на тој кун бијан хода таргетери, кине саме тоа таба гастах, ходор биеге стоје втегар, ете фотогу морка тетегар, фото е тарулус таргетен, бриен. Бега ақсынға береді. Ол ата чолан қамна қаны құлыстарға балдары білейін? Күн бүйінді кене бұлың ұлығығар бар, Алла айқа бар, Аллара қалым ол ұлыстарға балдар. Құлы құты түйет ұлыстарға ұлысқа бар, оныңтан білейін, Аллара жаңыңға пақа ұлық, оның темінді көттер беге құлырты ұлысқа метін ұйтарға бұланы Бұл партияның болдағыны бәге бұлың ұлығығар көпші ағылан ұйтар кеденді. Бұланы үйлі. Құтықас ұстық? Табарыта сүйтбек көтебек әлеқтәк. Сүйтбек көтебек әлеқтәк. Оны тәргедері күні хорға өттімді жүкөдінен, онтан вертолетінен тиен ағылықтәк. Онтан бұл тұққа салиқар кәдері. Онтан салиқар Там во Арсија колеги министерството тен там велиен беге бугитегаме, мане каде документнери биле гитан турбат, комулектахбат, тоа на тој лебара турар, а во на тој беге республика, тоа не мелни не скафтуно кургаме ветеринарен, една анал програми мерпејатите гиталдар, олорн тој толруга беген тој беге, тој лехатва. Таргиден тој тарјани улдар велиен, чулан тој барата гиталдар турар, оторкаме тој мктенен, тој беге во баланин ортота уже агларга ден баланин хијавата. Ото бу атрчаха инсетти сакса скунери гарани хијаха научни практичка конференција во Лухтанбле. Ол тоа на дека фолгасте. Антон бу атрчаха ин санга тертети лутун курдук еми арсијага екологија на хијвестен анал бланге кирен турер. Бу биеге сака хере саме елбех кинг уратакарстане седер дех територија болабот ол курдук ети сетте бурган територија кине би милион тан такса квадратни километар болар. Бу Манна беге тату ғойлайна қамна ғығытабыд, ғығытабыд ден вопроска. Таргедері манна тұм беге атын регионнардан коллегалар бі коллегті ақтар. Так барыта Арасия білген барылан 16 регионыттан, так үйбәттан тақса кей коллеген беге боланыны бұд. Это Санкт-Петербургтан, Москваттан, Сахалинтан, Камчаткаттан тие бары коллегті ақтар. Таргедері бұнтым бұ ұратақ қарыстанар седдер кәннеке бейленеттінен Әтіргедері кені олыс надылақтың осығын бұл бейе қасаға әрегер бәйтін өтінің көрдірді де қанады. Аңадас бұл манына бейеге күхіл кене қолы кейіп бет, үйіне әйлер бет, қамны қармайдар бұдары бол баққа. Құл өрті білейін әлбәқ сеттен қостанар байдары үйереті екенбігеріме, бейеге ұртағастан әлдер бітеріме. Етінне бары олыс ұнтын Конечно, бұл манны кәлбәқ территорияның көрігі істеге әлбәқ бопростар бағалылар. Қолының денні көттігер, қайдақ бары бірге өлі әбет, ұратағасын әді қайдақ көріп еткен теме атын бейге коллегалар бұд кәлендер, манны бейге бірге әтіргедері санат астығыта, бірге өлі әм бопростарғар
агасантан кэпчатилер булахтахтар диэн беге буланны. Вон оттан бучерчетнэн эмье беге бу хэттэчи хиллагаты диэн хэттэчи хиллатыгар Кудырыстанны музейгэ беге сахарин айлгатын винайлэн туынан фотобустакка беге ариэхтахбыт. Вон оттан бу ортодойду ханаласулуғын так ортодойду зоопарка территория тегер эмьеттен беге буланны дебет. Бу беге Республика Тверь, 1 миллион квадратный километр был бы навязан мне анал белье турурен ахалдыгда бюрил абыгы майгы улохта. Негде была анна белье. Балдар нуля хамна свара турыш. Он он жатон бу атырджахайын сағататтан сағала этергедлы балағанай гол эти авцы бухтаргат келеллер эпюйтеллер бу научно-практической конференция. Анатон этен харбутын бизоннары мяғылықта ақпытке. Он он тон бирде ме улақан ме Россия тағымнақ бұлағыңа кетбет бу Анду идет там на эти биегеты проект температура, и когда он чал тахл тан халан, так он тан биеге белигин бо хангла сулугар, так бо бот мерах тур дугар, вон на чине парка тегар горне улугар, икке биеге бизон райдер баллар, бизон дар батах сан уже кюхишкет идде жен тия ханада, бо улахам проект амиент тан итерге дире биеге белигин бо валиерна сажиран дием болар, так курюгар туран курдивити хиттивит, так вон на дия буил биеге эксперимент берадыгынан бастакы отыт төбөнү итерге дире бо 15 үйбетен тегылынра түгер сахарин юшки хилди бо үйлерден бәлерин түрі тайығаларгар үйтарга дейін бұланнақ үлені үйті әдді бұд. Оның та біреме бұ үшен айдар көрініштен бұ надылақ, сәпті қайысқа дейін экспертіне совет бәйтін бағарытын берді. Тәкетінде метені бұ беге кәкке көңіл документациялар иіндер оңылналар. Оның та местетер беге бұ маңы ғорнай ұлығын оны үлекімі бұғығар беге үйтарға бұланы әдді бұд. Әдергелері бұ береме Беге Ирсиллах, Айлы Харстовы Министерство өтін үлетін түбіге болуқтақ ден әтәбіт. Сәу бұттон Димитер Панкатев шыннынтон білеген бұ экология сылынан үләғат қамнас кәтелбән ақын тұрара болу де. Сыл сұрық бәғоты, оныттон үлә қамнас әлбәқ күйтер болуқтақ. Оныттон үләғат ер қамнас кәтігер стегіне бағыра бұд. Оны дебігін бейкі студия бұтар келенгет ғылдықтағы күтігар, түбәт интерегіне кепсетіне біліқті әвкеттері еқі мақтаны бұд. Кендік рәйшір өт бұд сұптегенге бейкі қылғас реклама тоқты бұл бар болуға, ол кені студия бұтар көсті өк бұд, онтон бейлі бет еккес аңырағар, эстрады бұд бір ұрыты сұллақ, естіғ, рығыта, кәскіл байышов ғылдықтығы. Күндік өрәчел біт қылғас реклама тоқтан асты бұд, сыната бұн, сұбутегенге еге күйі қықраңыздығыр сайынғы эфир. Жұрыттан бері мекке саңарғар, әтін ағар бұтым құрдық бүгін бейі студия бұтығар, эстрада бұд бір чалқай, ұраты, сақалы тыыннақ солла, естіағыры ғыта кескел байышыф үлдеттір. Жұрыттан кескел бұл ұқытыртағы Онотон, айыр үләғаттағыны кем үлбәқ, хен ұрыла тағыстылар, болса дұрғу кеге дейін, әйе чарауына дейін ұрылары тағынды. Ты бұ видеоблошқа түгін әте бұқытты тәттік видео. Ола бәтір бұланы бұ ұрыны кеге істергер, ұрыны сүріқтерге видеотың көріңін ұлынарғар ордық жүгас болыр. Кене қарттығыната көстер, кене қайдақ дұғала, қайдақ толкуйдаған ол видеотығыр көстері кейі ұлынарығар судырғу болар, деп түке. Олады қолабырын саңа ұрыны тағарам бұран әнек видеоблошқалары оңырын жоңғы тердерге бұдан бұ ұры дұғатын өдейілдер, ұры философия өдейілдер. Бұдан барыстағы түтінен болар, дегілің. Ота бұ әнек видеоблошқалары ән әккер ғанғырдыңды, жоңы? Пока әккенғырды бұ хас, ұндық толкы екер біде. Ұнты олтар бұ күтесі бәлігін барамыз бұ ұмықтар үріңі сүріқтейлергер тұта клип ұңырылыр. Отчығына клипы күтті көрендер үрі түргенік тарғанар, білдер көстер болар. Ұнты мен Токуйдан барамын әме бұ инстаграм өтегер 1 мүйтелі ақтын хағылығы қайын ден. Токуйда апыт. Ұнтан табылар болан жон әңерер кәтәхер болдағына клип тұстан ұстан хағылығы өт. Олады бұланы қолабырынша бұ видеоблошқаларға хембір бәді қачыстылақ ұстылақ болуқтақ болады. Хембір жон көрдіғыны біліп клиптан бұхатардылығы көрдік болуқтақ болады. Оннық жон маннық
курдуксаных тахтар. Ольга нам брала, он только бир минутелях. Ольга нам брала, хем бир эльбех уленит бир баллади. Холорче со другой кигин востан блин коренах кайн, он тон олкен эртых под. Видеобложка на которой нас тут где хамно уступок куту эти обсценен брен бен айбатен тыларин бен айбатен матывин бен айбатенги тыларин матывин бен хурибудум видетин уступута Иван Иванов не хаостегулит нула он тетюгеннен то ханамин Иван билярджана корелдергер уйонга махтаных хумарун Иван сидящий дикуле херки хинигатаре он этан кини камера устарки, егин котаре идёхре ол самый сюрине битти ханду. Не тон табагинский мыс тем барди, он наступут. Сас, он там бу сас там брам сайн тахар бупут. Он на тон уля ярке чапчуке битти ми ёнун се бидде сто хадем бит олан бирирене он бупут. Вот чё на кини эн бли идеяган этаган он на кини устар була то аппаратура га, то че камера га тегин. Ион бейтин кини. Камера, да, да. Бейта, устар. Вот эти келин, эмикер битпенен, эти эйчарон один рэгами эти видеобложка устывут у них. То ол, востан ол, он и көрёх кайын, эми, ол кэнтэн эми рэптэн кэрсэд ех битте. Тақсан дәрэрэн, көңіл қаллан сүрдігі, ол юэрэн күлэрэн, сүрэк Yeyen teberin Üçat oyun diğer eren Beliye künge tüm serin Beye binen çugan Ortor budum üçü gen Я вчера на день ра видеоблогка, тон кёрди вид, тон кёрби курду кёрди граччера, тон усту эми качество, та олус ещё гей. Чахча тон толору клип курду салга ухуллар гарем я кэх бар болох тахти. То буре на ми бен толгару на матып кара тади. Буре бен толгару на матып пар, он на то бу мане устарга ми хай ти киллер бита Антон Васильев, ити видео бе это ми бар. Антон Васильев идях ити ханалах ки нем биллер жан херге биллер. Он таки не бир түйкүн хас плошекала пункеттен көрсөн аппиде бу чорон тухнан то чорон добра тухнан рөн оронда дейбит аны мен кини көрдө хүйтнен толкуйдан барамын те хаманды хомуна мын оң бутум кимнин улаты дейди ити буларна дуэт Сахая Захарова деген нам улуһун хамаатта кыга би бен би дедилам аны те Сахаяны эрде көрөм билер боламын толкуйдан барамын келнин сөбөлөхөн барамын те жарыктанан игинден де хин өр процесс бар бута эми мен үп катча да төтөн барар тэти би мүтэлэп бу бутын хин кини үлэтин процесс алос уне те еланка керек студиор ступут эти каган усту окуту эти улана сайын календар дагына ыктыр нилерин хас онна те еланка пока жон хөтөлөбөт кемеде тымны хос кемдерде Вот из идеи это тох цены эти ры. Вот это был Джон Утюни Орохуна, Джон Утюни, Джон Утюни Багарахуна, Хазбитик и Хабетин и Хигер Бардин. Вот такие не только Чоран Добрадин он нукте. Утюни Джон Мунян, Джилана Мунян и Хагендин. Он это и Чорана Хазбитик и Хигер Барбол Мунян. Утюни Эйгера Каттустин.
Вот эти он эти видеообложки, ларгар курдоха кеннигер была она были. Цитаты. Самое и солта та философия та. А солта та. Ола то холобрун те кавер где молар була ди. Эти не онгорам баран бите хегер каян даган эник тиллар бар булук тахтар ген ту брабул бит нам бар ду бен исна гатта манак торорук тахпин келерих тахпин ген каял. А мин бем эти тугу бем торорсун дивгут. Бар булук тахт ген бул батах кенам баран мин бем бар болар ордук. Ры исхан инен дюхтерин сапкимере. Тен бар, бар таблнане бу күн кезчертик тәхпин ол инине мәлбом тахарарганам. Газ. Солнебин дәвтен ди? Аяр кәлтер. Солнебин, ики солнебин обудун бу күн. Уны быйл күнне мә аптани 14 дигән орарганам. Очогына үз солнебин булар булды ди. Очогына кагыс альбомын тахсары. Ате үз булыкта. Ат альбомдарын да һәр багырлары вакытлар җиңер. Бир альбомга 9 төре бар булган һәп ди ханым. Әбәт ул сүйбәтчә 15 ин бу нада да вакыт ханым. Ата яны офсадан ырыларга ни хәтта хәбәле сахалытына җаны ыңгырар курды солтылак булачлар ди. Онны кырылары бен бочарын онны гәтә ди. Бен бочарым онлык туң хос. Ордык онлыкка хәдәр октым. Ол гынан баран атын җанырытын 2 рәне ордым. Он был бол, эвем бы там тащил крыш, какие-то нередин, он рух тахпун, был чутки хереда. Тон хадера жан, жанго чугас подаро был дианым. Да хадера ял галах пайре, минералар буттан атын, матиба датын. Он то блин же судургу, кехидиен реган бери бити мигали стиях петка полгаса бурет гна. Тох тогнан кепсинери буре, буре философия тату. А буре не улана, же арьян кепсире полгаха тох. Чурапчыга хаджан хурубитым гастролга. Кытанах тенне хекке. Оны эмиске хаттак пына тыллары көтен кейіп биттере. Оны кытанахтар клуб директоры гарап бидим. Эдюре болу. Омонура наха кейіп бидим. Брос тэхел бен ене хатан жала ажу бұдым. Нәртім. Оны ситаран котаран бұрыны оңыр бұдым. Сақа әр кейіте барақсан жыңар туық бұлла. Окко маска убанан кәрбек кейі ұлханны кене киргенера даган тугунан да киргире жиңер хох. Онун такини киргеледен судургу боларгар. Ага. Себеп жер тон кинди крайчер бит субутиганга кешкел байышып тылыгар онун матыбыгар судургу кегеден рены истех бит. Онтон бу времяга сайынгы эфир темиктенер. Керени керексен үтүнү түстен аныгыз эфирге кирсек кадер. Күтүн барытын аган сиптәкин айдакта болбутун ихин уңайлыгын төскөртүп вандалла Сайтыга сүйрүгүн батыхан бүтүтүн улбаккын сүйрән силискин умнаңын негатив тирәлән улбаккын эй сана киртияр болладына ей жан кирән көстүәре төхөлөк да болбутан ихин кулагар эрчимдә бәләттә кулагар
Gel gelin gelin, duydum ağır patlamın. Nam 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 nam.